Борындан кеше мазар булмаган, килеп аяк басмаган. Ул тирәлә коры ер, барлыгын һич кем белмәгән. Дүрт ягын диңгез ураткан, булган ти бер урын. Бик бурындан булганмы, ян биреде үзе кылганмы? Бара тора шул җирдә йола булып киткәнме? Йортқы сөянлек тотты иһә, янлек иркәк булды иһә. Ирелеп исә икәүһе башын сыйнап ашаган. Кубаир Урал-Батыр – большое эпическое произведение башкирского народа. Сасяны создали цикл кубаиров, которые продолжали и развивали его основной сюжет и идею. Рассказывали его содержание в сказках, в песнях. Наиболее полный вариант был записан Мухаммедшой Бурангуловым в 1910 году со слов кураистов Габита Арганбаева и Хамита Альмухаметова. Был карт менән был карсык, кайдан монда килеүен, ата-әсә, ер һыуы, кайда торып калуын үҙҙәре лә оноткан ти. Икәүҙән икәү шул ердә башлап ғүмер иткән ти. Илде талап йөрмәскә, кеше ҡанын ҡоймаҫҡа, ил ынйыһын йәшереп, ергә күмеп ҡуймаҫҡа. Ҡыҙға әсә булғанды, хур әсә тип кәметеп, балаларын һыуға атып, унда йола ҡылмаҫҡа дигән илдең анты бар. Созданные башкирскими сасянами кубаиры изучают в школах. В начале 90-х годов Министерством образования Республики Башкортостан были организованы конкурсы исполнителей эпоса «Урал-Батыр» среди детей. Республиканский центр народного творчества объявил конкурс исполнителей кубаиров среди взрослых. Так началось возрождение школы башкирских сасянов. Қол үйрегіге аққышы шыбыр-шыбыр қойынып, хыл үстіні қаплаға. Ердегі хыл тұнсыға, шу сақта бір нишілер біз. Қойдан ұтты алырбыз, хылды несі кесірбіз. Башым холып, яу асып, күп сағында долбынып, ослып, торлық көрхәмді. Bıdın yola тұрылмам. Күсі еткен күсізге, Хисунарлық қылмаға, Әсенен туған бір рәуде, Бұл дүнияла үлмәһә, Еруктары, ағастары, Йолаға бұйғынмаға. Өз мезгілі еткенде, Күзігі құрау түшкенде, Яшілік кис бітмәһә. Қайдағына барһаңда, кемдігіне көрһәңдә, біреуді баш дия, икенсе баш ия, көслі көссізді ия, тілегенсек қан құя. Исеме бар дүнияла, өзі көзге көрінмәз. Аяғы, қолы, хис оның балға тұтып йонсомақ. Юными сказителями называются те участники республиканского конкурса, кто выучил наизусть полный текст эпоса и выступил перед жюри. Сегодня известны имена около 70 молодых исполнителей кубаира. На ежегодном конкурсе жюри оценивает не только точность текста,
но и артистичность, своеобразие и мастерство владения ораторским искусством. Синдей батыр таба алмам, батырға әсә була алмам. Акбудаттың булатқа батыр һайлап бирә алмам. Егет, һүҙең тыңланым, әсәреңде аңланым, шулайҙыр тип уйланым. Мин бер батша ҡыҙымын, ҡыҙҙарының ҙурымын. Егет, уйың уй булһын, бер ҙур майҙан ҡырайым, батырлығыңды һынайым, шунда данын күрәйем. Буҙатым бар йыраҡта, әсәң биргән бүләккә, майҙаныма шул килер, батыр булһаң, ул белер. Майҙанымда буҙатты, ҡулыңа алып менәлһәң, эйәренең ҡашынан булат ҡылысын алалһаң, шундай батыр булалһаң, буҙым бүләк ҡылайым, атама әйтеп туй яһап, үҙеңә яр булайым, тип яуап биргән ти, шүлгән быға күнгән ти. Батыр миңә дан булмаҫ, өҫтөмдә йөрөргән булмаҫ. Шаулап болот ҡалҡанда, ҡойон дауы сыҡҡанда, күктә ҡошта оса алыр, ҡамбаҡ оса яр табып, уҙа елдән баҫа алыр. Мин сапҡанда ел ҡобыр, ташта ятып түҙалмаҫ. Һыу тулҡыныр, ҡайнашыр, һыуҙа балыҡ йөҙалмаҫ. Ҡаф тауымына типһәм мин, он талҡандай уралыр. Тирә-яҡта ян булһа, береһе ҡалмай ҡыйралыр. Акбудатты алырға, уға эйәр һалырға, һис булмаһа улатты, был донъянан йөрөргә. Ете дейеү ебәрҙем. Күктә торған буҙатты урынын үҙем күргәҙҙем. Улар барып баҫтырҙы. Тоталмағас яҡшылыҡ, ат уларға килмәне. Донъяла мәңге ҡалыр эш, донъяны матур төҙөгән, баҡты мәңге биҙәгән. Ул да булһа яҡшылыҡ, күккә лә осор яҡшылык, утҡа ла янмаҫ яҡшылык, телдән дә төшмәҫ яҡшылык. Бары эшкә баш булып, кешегә лә, үҙеңә лә мәңге йәшәр аш булып. Слово «кубаир» означает прославление, восхваление. По традициям сесенов, эпические произведения исполняются устно. В Башкортостане кубаир никогда не забывали. Не забываются и имена исполнявших его сесенов. Они жили в тесной связи, учили друг друга тонкостям жанра и обязательно называли имя своего предшественника. Благодаря этому даже в самые сложные времена кубаир не предавался забвению, оставался в народной памяти. Аулап алған құштардың, билеп алған ендердің, орағында бірақ құш, аяғыны билегес, башын қырқып ташлаған, сағыны қайрағас. Қонлы яшын түккәнти, өз заңны әйткәнти. Самрау тигән батшаның, һомай тигән ҡыҙымын, алтын сәсем тарҡаһам, нурға илде күмәмен. Көндәҙ ергә нур һибәм, кисен айға нур бирәм. Ебәрегеҙ һеҙ мине, илемә мин ҡайтайым, йән шишмәнең һыу юлын һеҙгә әйтеп китәйем. Завещание Урал-Батыра – человек должен делать добро. Это философия жизни башкирского народа. Кубаиры придают нам силу духа, вдохновение, воспитывают мудрость и глубокий ум. Не зря сесены говорили, что в кубаире есть сила живой воды.